Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, aji apni khan sob dikhi ase ki moikhan Jawa aro Yezdi. Mane Jawa Yezdi tu ekta showroom he ase. Hoile bi kunba laga bike laga naam tu Jawa ase, kunba laga naam tu Yezdi ase. To etu tu tai laga variant he ase, variant alag alag. Nohole tu showroom tu Jawa Yezdi ase. To Jawa Yezdi showroom para ekta bikers group khuli bole ase. To aji tu moikhan sob mili kena moikhan Jawa laga nohoi kena moikhan ke bi matise. To moikhan sob mili kena ride jabole ase. Hoile bi bike tu kun kun tu ulai jabole ase, apni khan dikhi ase. Aiya, nakobi na bike tu. Aibi, aibi. Aji moi etu cholabole ase. Aro bike khan tu enika ase. Etu tu moi details tu najane, kineka ase, ki ki CC ase, hoile bi etu piche te tai khan ke bhal para explain kuribole dibo. To ni moikhan ride jai kena rasta rasta te rukhi rukhi kena apni khan ke update di kena jabo. Hoile bi ene olop flash. To bike tu enika jabole ase aro ride jabole manu khan bi enika jama kuri kena ase. To asol to etu moikhan etu ride jabole ase aro etu khan bike loi jabole ase koi kena olop apni khan ke display di ase. Showroom bitor te bike khan ase, etu khan bi piche te apni khan ke bhal para dikhabo. Aro moi GoPro anibole pahori jaise. Etu karne ene rasta te boha, ene moikhan rest kura time te apni khan ke update di di kena jabo. To skip nokori kena jai thakibi. Last te kiba apni khan ke information ekta dibole ase moi. Olop fuel up kuri dibo. Sabi sob petrol fill kuri ase. Aji etu petrol pump tu olop amale khila ase. To koa nishina moi piche bohi kena hi to vlog kura ase. Moi laga etu GoPro tu moi laga sathi para loi jaise. To eku nohoi, eni eke ase na. Etu karne sai thakibi aro moikhan yate para jai kena Chumu punchi kena Chumu para kot jabole ase update di thakibo apni khan ke. Sob fill up kuri kena, fuel fill up kuri kena etia ulai ja ase. Aya, ekdum masti, masti. Bishi der hoise na, enika ride na jai kena. To ekdum enjoy bi hoi ase. Chalo. City Tower te rest kuribo, aro na, 4 Mile te ekbar rest kuribo. Ena hoina City Tower, etu piche te last te surprise kiba ase. Surprise bi apni khan ke dekhabo. Etu karne skip na kuri kena sai thakibi. Hoile bi moikhan kinka rest kuri ase, etu bi ekbar sai lobi. Asol toh moi etia toh bike manu laga piche te pillion rider hoi kena ahise. Video banabo lage na ride ja laga bi, etu karne. Aji toh moi ghor para anibole pahori jaise toh. Yo, etu gari bi ahi ase. Aro etia toh moi etu cholabole ase. Solid na. Etia moi etu cholabo aro etia ride laga tu nahibo. Ini jaga jaga te boha time te log kuribo moi khan. Moi khan laga group khan. Hey, exit charjon bohibo parise de. Tai khan la face na dekha bi bishi der hoise na apni khan. Eku nohoi, eni time time te ahibo. To moi khan etia eni pani khan kha ase, to 1-2 minute rukhi kena ulai jabo. To aro tate rasta te log kura time, boha time te log kuribo. Pura ghuri kena thik City Tower punchi kena ase. Aro moi khan olop City Tower te rest kuri kena ase, hoile bi tai khan ke bi hudibo na. Acha, apni etu bike cholai kena kinika experience pai ase? Bishi bhal. Sabi na? Comfort ase, ekdum bhal ase. Lobo lage sob manu ekta ekta toh. Chalo, chalo. Aro apni laga toh? Masti ase. Cholabole bhal ase. Aram ase na? Aram ase, aram ase. Hey, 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 apni bi kobe. Guys, etu bike toh bishi bhal ase. Apni khan bi try kuri sabi. Off-roading karne bi bhal, rasta bhal, sob te apni khan moja para cholabo paribo. Lobi, cholabi. Thank you. Moi kuntu kom. Acha, etia tai khan laga general manager ke moi ekbar hudibo ki, apni khan etu ride organize kura tu ki nimite organize kurise, etu olop explain kuri dibi. Acha, actually moi khan etu ride organize kura tu moi khan ekta brotherhood ekta khulibole mon jai karne, ekta club ekta khulibole mon jai karne. So in future moi khan bi ekta family nishina thaki kena servicing te aha time te hoile bi, moi la bike chola manu servicing te aha time te hoile bi dukh napai na, nijor bhai kokai ke kotha kura nishina, enika bhabana kurina ahibole nishina karne, ekta family hoina thakibole karne moi etu club khuli kena organize kura la ase toh, aji plan kuri kena kura la ase. Chalo, chalo, etu bi bishi bhal ase, aro acha, to moi khan eti ene olop rest kurise, ena hoina etia ulai jabole ase. Mic tu moi bag te rakhi kena thakise na, to ene upai nai. To etia moi khan City Tower te jai kena moi apni khan ke surprise ekta dibo koi thakise na, etu surprise ponchibole ase de. To skip nakurina sai thakibi, video end hoi jabole ase. To. Moi khan etia orphanage home ponchi kena ase. Aro etu orphanage laga nam tu Neighborhood Children's Home koi kena ase. Etu moi 2021, exact tu pahori jaise, hoile bi 2021 eneka te hobo naki. Moi ekbar visit kuri kena ase etu laga orphanage tu na. To etia bacha khan kene olop solop kiba kibi dibole ase khabole na. Eneka kuri kena olai jabo. Aro to yate olop bohi kena sida showroom para log kuribo moi khan. Hoile bi ini bacha khan logote boha bi olop apni khan ke dikhabo. Yate Neighborhood Children's Home te bacha khan tu 36 manu ase koise. 36 na. To by chance apni khan enika help kuribole mon thakise koile tu, etu hisab para ahibo dibo karne enika apni khan ke koi di ase. Iman cute cute khan he ase bacha khan tu na. Acha, to bacha khan tu ini olop breakfast bi nohoi, dinner bi nohoi, lunch bi nohoi. Hoile bi kiba khai ase. To moi khan laga general manager ke ekbar hudibo. Iman khushi paise enika kam kura tu na. Etu asol tu Kanchana Jawa aro etu Yezdi na. Jawa Yezdi showroom tai khan pra hi enika plan banaise, moi khan enika ride jai kena enika orphanage te visit kuribo koi kena na. To tai khan ke bi ekbar hudi sabo ki bhabi kena enika kurise, enika tai khan laga ekbar, tai khan laga kotha bi ekbar huni sabo moi khan ne. Actually, moi khan aji etu riding la plan kura toh alag karne plan kura nohoi. Moi khan sabi, bishi chokra khan ride kuribo koile toh fun karne ride kore. Moi khan toh fun karne ride kurile nohoi. Moi khan ekta ride kurise koile moi khan ekta cause karne ride kuribo. Aji apni khan dikhi ase, sabi. Tai khan la face iman khushi dikhi ase. Moi khan thaka tak te moi khan manu kunba la face te enika khushi dikhi lise koile toh moi khan la opor te hi blessing ahibo. To etu karne apni khan bi parise koile toh etu children's home khan te enika donation khan parile dibi. Aro tai khan etu bishi bhag orphan khan thake. To tai khan bi bishi help pabo aro tai khan sabi tai la face te khushi pa toh moi tu sai kena moi bishi khushi paise. To etu sob Isor la program hi ase aro bishi khushi pai ase. Etu channel tu subscribe kuribi, like kuri dibi. Thank you so much. Hoi, koa nishina tai khan laga face te enika smile dikha tu bishi etu tu precious ase, priceless ase na. To 1 second karne, 2 second karne hoile bi bacha khan ke, manu khan ke enika khushi kuribo para tu bishi bhal kam ase etu tu. To apni khan bi enika hoi kuri thake aro kuri thakibo jane. Hoile bi aro enika bacha khan ke madad kuri thakibi koi kena request kuri ase. Aro moi la group khan tu kha start hoi ase. Moi bi khai lobo. Etu karne olop piche te log kuribo de. Ice cream khabole time. Cho, moi khan etia sob hoi jaise aro bacha khan logote ekta photo, mane olop photo khichi kena memory karne rakhi bole na. To bike olop arrange kuri ase. Masti na hoile bi sabi na hoi. Beautiful. Choose each of your bike. Your favorite one. Acha, moi khan etia ride pura complete kuri kena showroom punchi kena ase. To showroom bitor te ahi kena ase. To hoile bi main moi khan ride jai kena khali enika apni khan ke bike laga eku details nadi kena end kuri dile bi etu tu nahobo na. By chance apni khan kunba lobole bi plan thakibo to. To etu karne tai la features khan ki ki ase apni khan ke olop janai dibo karne brother pra apni khan ke ekta ekta kuri kena explain kuri kena jabo. To sai thakibi. Hi viewers, etu Yezdi Adventure ase, off-roading bike ase, 350 cc ase, power output 30 PS, BHP 31. Etu bike laga ekta benefit to yate apni liquid cooling pai jai with radiator. Dusra bike logote etu napabo. Aro mohan la bike te etu pai ase, matlab apni adventure bishi kuribo paribo. Long ride karne bishi bhal ase, helpful ase. Yate cluster khan fully digital ase, apni khan sai lobo paribo. Etu te cluster khan digital ase. Yate apni charging ports khan pai jai. Aro etu bike te apni ekta bhal pa toh riding modes pai jai. Dusra bikes khan te napabo. Dual channel ABS ase. Yezdi Adventure etu la naam ase. Second wala toh Yezdi Scrambler. Yate bi apni cluster fully digital pai jai. Yate apni three riding modes pai jai. Dual channel ABS pai jabo yate bi. Ground clearance la kotha ase koile toh 200 ground clearance ase. Engine CC 350 ase. Yate bi apni liquid cooling system pai jabo. Tank capacity 12.5 liters. Olop cafe racer type bike ase etu. Third toh etu ase Yezdi Roadster. Classic ase, 350 cc, dual channel ABS, liquid cooling. Yate plasters khan bi digital pai jabo. Lights khan fully LED ase. Tank capacity 12.5 ase. Ground clearance 185. Yezdi Roadster. Etu toh Jawa Perak ase. Classic ase look. 350cc ase. With dual channel ABS ase. Etu bike toh olop retro look rakhi na ase. Jawa khan toh. So apni meters khan bi apni sabo paribo yate. Analog ase. Yate apni fuel indicators sob pai jai. Neutral etu khan. Etu la lights khan kobo goise koile sob halogen pabo. Yate LED napai. LED toh Yezdi khan te pai. Etu ase. Etu ase Jawa 42. Yate apni 300cc la engine ase. Dual channel ABS. Liquid cooling yate bi pai jabo. Classic ase. Meters khan bi ekbar sai lobo paribo apni khan. Engine toh chrome finish te ahi jai etu te. Dual exhaust. Dual exhaust dia la bi ekta benefit thaka toh, moikhan engine te pressure create nahoi long journey time te. Plus six gears pai jai apni etu khan te. Same ase, etu ase, etu la naam ase Jawa 42 2.1. Features toh same ase, difference koise koile toh khali alloy la difference ase. Yate apni spoke pai jai, yate apni alloy pai jai. Features toh duita la bi same ase. Meters khan yate ase, apni sai lobo paribo. Lights khan halogen ase. Etu ase Jawa. Acha, etu tai khan laga card ase de, Jawa Yezdi na. To, by chance apni khan bike interest lagise, nohole bi huda hudi, kiba huda hudi kuribole mon, aro bike laga ki ki aro dusra features ase, etu khan janibole mon thakile tu, tai khan laga contact number etu ase, Gmail ase, apni khan tate para phone kuri kena nohole bi Gmail para hudibo paribo. Aro location tu hoile thik Zion Hospital gusi jai na. To thik Zion Hospital gusi ja laga thik etu junction te ase. Ene tate ahise koile to apni khan etu showroom dikhi jabo, Jawa Yezdi koina likhi kena thakibo. To aji etu tai khan la bike ride kurina eman enjoy kurise, bishi smooth thakise bike etu riding experience tu na. To aro khali aji nohoi kena dusra din te bi eneka ride kurina apni khan ke dekhabo. To aji laga video tu yate para end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi aro moi la next video te log kuribo de cho. Bye bye.